Bia kä mal kä Nuɛr Online TV. Ɛn däman wun cäŋ Kuɔth nyɛk ta̱a̱ kɛɛl kä ram kɛl mi di̱i̱t mi ŋäc yɛn bɛ rɔɔdɛ lat ala jɛn iyɔ. Däman dan ɛ ram kɛl kä music industry kiɛ kä ŋuɛ̈ni kɔn tin diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuɛri. Ɛn ber kä mal min rɔɔdɛ lat ni cual i̱ di ciötdu ŋu la lät imɔ min ilat. Ɛ nɛr wä kä nɛy diaal, peace kɛ mal kä yɛn diaal. Gua̱th in diaal yɛn thi̱n yɛn ŋuɛ̈ni. Ɛn cualɛ TRY Yual. Latdɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ɣä kiɛ muc cuɔ̱mä kɛ rɛy juaw dä kiɛ kɛ rɛy juam kiɛ kɛ rɛy thuɔmni. Jɛn ta̱a̱ latdɛ lo ɛn panan mi tuarɛ jɛn. Gua, thank you, thank you ber kä mal TLY. TLY, gua̱a̱th mi bɛr ɛlɔ̱ŋ kɛn kɔn mi ruac, so ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ ci kɔn ji̱ kɛn walɛ. Ji̱n ti wi̱c ŋuan tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n, ta̱a̱ kä Ethiopia kä Gambela region kuɔt a kɛm cualɛ Thar Kuam ni a cual kɛ Kulɛ. Ta̱a̱ Kulɛ refugees camp. Jɛn gua̱a̱th cäŋ. Gua̱a̱th, ji̱n ci music ci jɛ tok kɛ gua̱a̱th mi bär. Ɛn mi bä ji̱ thiec kɛ jɛ mɛ cɛn bi thiec kɛ kui̱ music kä bä ji̱ thiec kɛ kui̱ tëkä nɛnɛ kɔn tin te rɛy wec kä Kulɛ camp. Kɛ ji̱n ram kɛl kä musician ni kiɛ ci lɛt ɛlɔ̱ŋ kɔ bi Nuɛri bi kɛ bum rɛy run diaal tëë kɔn. Ala ɛn tämɛ rɛy kɛm kä nɛ kɔn. Ŋäc kɛn ɛn ɣöö ɛn kueny gui̱ni kiɛ kueny kua̱r rɛy wec kä South Sudan ca jɛ yuɔth nhiam. Kɛ gua̱th tëë ca thiee kɛ jɛ, cu lo̱cni ti ŋuan cikɛ tɛth. Guic cin ciek kɛ ni ti dɔ̱ŋ dee loc jɔk, ti dɔ̱ŋ dee tɛk ɛ ta̱a̱. Ɛ ta̱a̱ ci loc nath, cikɛ nyuään kɛ käp. Ɛ jɛn ɣöö mɛ guic raan ɛ, a guic jɛn ɣöö gua̱a̱th ti thi̱n ci Kuoth nöŋ thi̱n ɔ. Jɛn bi dhil lät thi̱n. Mɛn ɛ gua̱a̱th ɛ bikɛ nyin kiɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛlɔ mi nyothɛ ni ɣöö ala tämɛ ɛn gua̱thɛ ca kui̱ny gui̱ni ca jɛ la̱th ɛn la kui̱ny kua̱ri ko ca gɔ̱r ni ɣöö ba la̱t kɛ run ki̱n da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl ala kɛ ko̱ run da̱ŋ rɛw. Kɛn i̱ ca la̱t rɛw dee la̱t kɛ jɛn pay wee rɛw mɛni. Ɛnɔ, ci lɔc na thiɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn ɛn ɛmɔ cɛ na disappoint. Yeah, cɛ na disappoint kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi lat kɛ jɛ kä ca läth gua̱a̱dɛ. La nyuɛn jakä a gua̱n duɔ̱ɔ̱r mi ca ŋuan lat kɛ gua̱a̱dɛ bɛ cu te päk. Ba lɔr cu ŋa̱c kɛ thuɔ̱k di kɛ kui̱c ɛmɔ ca wä yɛ wuɔ̱ɔ̱r kɔr juam. Ɣöö mi tension tiɛk mi bi ci bi wä jek. Ci mi ci bi ŋual pɛn gua̱a̱dɛ. La wä cɛ kɔn nɛy te kɛmni. Nɔŋ nɛy wec kɛ ciöt wec lar nɛy kɔn ji̱ South Sudan. Kä run da̱ŋ wäl rɛw ri nɛy naŋ gua̱a̱ kɛ run da̱ŋ wäl ŋuan. Ti nɛy kɛ naŋ gua̱a̱ mɛ te ci nɛy rɔ thuŋ mat buny. Ɛlɔ ci nɛy a buny but kɛ luɔc ɛ di̱i̱t nɔŋ nɛy wecda. Ɛ tɛmɛ mi kun nɛy ɛ gäi. Cɛ pɛn thi̱n ɛ cäŋ mi ca lat kɛ run ki̱n rɛw wi̱cdɛ jɛr wi̱cdɛ bäkɛl. I̱ bɛ pɛn thi̱n. Ŋuɔ̱tdɛ ciɛ gua̱a̱dɛ a jɛn ɣöö gua̱a̱mɛ a gaat wa mi gua̱a̱rɛ kɛ mɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi gɔaa ala situation ɛ tɛmɛ kä nɛy ti kɔn tin la nɛ kɔn tin te kä refugee camp kä Gambela. Kɔ tëë yik ti ŋuan lɔŋ ti tuɔɔk, you know, cɛn bi thiec ni ta̱a̱ dan ɛn cuc na kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ la bɛr kɛ na wiɛn kɛ kɛm kɛ jɛ. Ala ɛn community Nuɛr mɛ naan ɛn ti rɛy kɛm kɛ kɛn lɛ kɛn ɛ ruac kɛn itin kɔn ti la kua̱r South Sudan wala ci kɛn ɛ ruac kɛ kɛ mi tëë kɛ riɛk mi ci tuɔɔk dɔ̱ŋ thilɛ kuän dɔ̱ŋ thilɛ pi̱w, you know, kɛn ɛ ko̱r kɔn la tuɔɔk tëë kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la kua̱r ni kɔn ti rɛy wi̱c kɛ South Sudan ruac kɛ jɛ kɛ ji̱ kɛm kɛ. Gua kɛ lat mi lar kɛ cual i̱ kuäär South Sudan la bi da̱a̱ kuäär pa̱ny alo ram mɔ i̱ kuäär kä South mi dee diɛɛr kɛ nɛɛkɛ. Thilɛ ram mi ku diɛɛr kɛ nɛɛkɛ. Wala cɛ rɛ nɛy ti ca pal kɛ gua̱a̱mɛ. Mi kula te thi̱n a community ni kä ta̱a̱ community ni wä dee kɛ kɛm. Ɔ, ta̱a̱ danɔ ti community kɛ jɛ. Diɔ network da, network. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ dämandan TLY, TLY ɛ ram kɛl mi musician, mi cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ danɔ dee Nuɛri, dee kɛn luäŋ kɛ jɛ kiɛ dee kɛ buɔ̱m kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ta̱a̱ yɛ danɔ ci na ben kɛ jɛ cikɛ wä kä kɛmni. Diɛw jɛ ŋuɔ̱t liŋ ya. Na diɛw jɛ ci network dɛ cɛ jiɛk. Kɛ gua̱th tëë thi̱n tëë ni kä Gambela kä Kulɛ camp. Jɛn gua̱a̱th dan in tëë thi̱n la network dɛ cɛ jiɛk dee kul kui̱ny mi dɔ̱ŋ mi cɛ ben. Bä nyɔk kɛ mi dee guic. Ɛ kiɛ ci internet dɛ cɛ jiɛk. Mi kɛn ɛ ben live kɛ kɛl gua̱th mi tɛmɛ kɛ kɔr gua̱th in bi bä jɛ jakä dɔ̱ŋ dee nɛ ben live kɛl. Ram mi mɔ mi la diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ community kä Nuɛri. Tëëkɛ diɛ ti ŋuan ti la nyiŋ Nuɛri ti la kädɛ. Ɛnɔ jɛn ram kɛl mi bumbum ɛlɔ̱ŋ kä musician ni tin kɔn tin la wɛɛ. Ram kɛl mi ci lɛt ɛlɔ̱ŋ. Jɛn tëërɛ kɛm kɛn wi̱ni mi kä Kulɛ jɛn gua̱thdan tëë thi̱n. Ku Nuɛri ku kɛ bum rɛy kɛm kä kɛn gaat Nuɛri kɔn in buɔ̱m buɔ̱m go̱r kɛn luäk go̱r kɛn wä dee na cuɔ̱ŋ kä kɛl. Kä dee ta̱a̱dan ɛn cu nyakä jɛ kä kɛm ni dee jɛ go̱r ɛn wä dee jɛ ŋa̱c. Guayɛ ɛn i̱ ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn bia te mal, bye bye.